Dasar ureuëng brôk akai gara-gara galak keu donya. Dasar ureuëng galak keu donya gara-gara hana geuturi agama. Kan meunan teungku meuhue-hue di donya nyoe. Watée ureuëng ka brat that galak keu donya, nyan nan teujadi masalah. Akan menghalalkan segala cara. Bak sayang keu aneuk, sayang keu harta, bak sayang keu peurumoh, sayang keu keuluwarga, akhirnya menghalalkan segala cara. Allah Taala ka lheueh geupeugah lam Quran, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Bék sampai droe keuh ipeungeut, dihalang gata, hai manusia, hana jadeh meurumpok ridha Lôn, gara-gara gata ikaleueng lé aneuk, ikaleueng lé peurumoh, ikaleueng lé amanah, ikaleueng lé jabatan, ikaleueng lé keukuasaan gata. Meunyoe gata leubeh tapiléh harta, keuluwarga, dan jabatan, sehingga gata takeubah Lôn, faulaika humul khasirun, nuraka priek ka teungoh geupeugah lé Allah. Bék kalawan Lôn, meunyoe pih talawan, uroe kiamat atau nuraka, lam donya udeb papa. Kiban lé hi ureuëng udeb papa, hai rumoh ubé raya, moto meuleumpah lagak, harta meuleumpah jai, inoe hat malam ideh mata hubong. Geuéh na até. Tapi han deungoe. Aloh alah susah geuh. Geupeugöt rumoh ubé raya, na boton, lé geupeugöt rumoh boton, geucét ngon lagak, geupakét AC, geupakét AC ngon cukup meuhai, geuéh i luwa. Na waras. Waraskah dia itu? Soal jika ditanyai orang kita, gilakah dia? Pungo payah tajaweueb. Jawab bahwa dianya itu pungo. Hana peureulée nyang kuhayeue that lam donya nyoe. Hana beda ureuëng kaya ngon ureuëng gasien, nan teubu. Nyoe kutanyong bak droeneuh. Na beda ureuëng kaya ngon ureuëng gasien? Beda? Hana soe jaweueb. Kiban, na beda? Hana. Pakon hana beda? Na beda ureuëng kaya ngon ureuëng gasien? Han kutu'oh meujaweueb, ya, ya. Nyoe takot kujaweueb meudeh, neupeugah meudeh, reumik bak jaroe droe. Ha? Ha. Meunyoe secara kehidupan, secara pemberian dasar, hana beda. Ureuëng kaya ngon ureuëng gasien hana beda. Man na ureuëng kheun kiban hana beda. Ureuëng kaya udeb seunang, ureuëng gasien udeb susah. Ureuëng kaya raya rumoh, ureuëng gasien meurumoh beutan, kiban hana beda. Nyan teungku kon ureuëng beda. Ureuëng gesot. Ureuëng kaya, padum neuk mata geuh? Dua. Ditanyong ureuëng udeb papa, lhée. Dua hari. Dua neuk mata teuh. Artinya secara kehidupan, secara insani, khalqi yang diberi oleh Allah sama. Cuman yang beda, sifat kehidupan. Dan gohlom teuntée kaya nyang seunang, dan gohlom teuntée cit ureuëng gasien susah. Ureuëng ngieng nyan mandum kon bak ureuëng kalon. Lé ureuëng kalon, lé geutanyoe nyang kalon ureuëng kaya tapeugah seunang, ci jak tanyong bak ureuëng kaya nyan na seunang geuh? Teuh meurumpok ngon ureuëng kaya tatanyong, kiban hai droen lawét nyoe, hana tadeungoe peugah lé. Susah that. Ureuëng kaya susah geupeugah, meunyoe ureuëng papa, tika grok-grok. Hana geudeungoe peugah lé. Hana beda, ureuëng kaya ureuëng, ureuëng gasien juga ureuëng. Engkau terlalu dipuji tidak akan pernah menjadi Tuhan. Engkau selalu dihinakan juga tidak akan berkurang sifatmu dari insan. Engkau tidak akan pernah turun menjadi binatang. Gasien that, ada ureuëng gasien that kan jangguek Allah. Ureuëng cit man beda rumoh, hana masalah. Nyang bék beda ureuëng. Bang ka kaya, kamoe sayeuep. Ha, awak teuh gasien kamoe lungkai, ya. Ha, nyang susah teuh. Ha, nyang meunan nyang susah teuh. Tapi meunyoe hana meunan, hana peue-peue. Oh, ureuëng kaya raya rumoh, hai na péng. Geupeugah ju. Ka ureuëng kaya rumoh modern geupeugah, nyan geupeugah rumoh triang pi, impep-pep ureuëng gampông. Ipeugah peue lé teuntang ngon tuha meuharta cukup jai meurumoh geupeugah. Ka ikheun lé ureuëng. Meunyoe tak tham ureuëng kheun, ai tatham geuh. Tanyoe nyang na jaroe dua krek, babah ureuëng saboh-saboh. Tatôb babah jih, ipeugah babah jih. Tatôb babah jih, ipeugah babah jih. Lam donya nyoe sabe ipeugah. Brat kaya ipeugah lé ureuëng, brat gasien ipeugah lé ureuëng. Ka brat that kaya ipeugah lé ureuëng. Meunyo lagée kriet jih, buang kaya. Kan ka salah lom. Tanyong lé ureuëng laén, man sijai gasien nyan gob, meunyo dum beu jih. Meunyo dum beu jih. Timuoh ju bai peugah. Mai tanyoe pakriban udeb lam donya nyoe, Allah memberikan kepadamu dua telinga, Allah memberikan kepadamu juga dua tangan. Tak perlu Allah engkau menutup mulut manusia, tapi kalau kamu ingin hidup aman dalam dunia, tutuplah dua telinga. Ha, tu punyueng beudôh jak aju nyang bék pin mata keu rumpok meutodong. Jak, jak, jak. Hana masalah. Ma ureuëng kaya na AC rumoh, kiban han geupakée AC, horai teuma angén ka bék geudhom tu. Soe salah, eh? Salah droe kah? Teuma tanyoe ureuëng gasien hana AC, hana payah. Pakon hôi tangieng AC tu. Hai, rugi nyang teuma AC, tapi teuka sejuk tu. Allah Taala adil lam donya nyoe, aman that geubri keu geutanyoe lé Allah. Ma ureuëng kaya geuéh ateueh spring bed, inan deungon. Mai kamoe ureuëng gasien meuéh ateueh meudeuet rieng, éh ateueh spring bed, inan deungon, éh.